Мича олан, веськыд эфирын «Ми тані олам» программа, и талун миян студияын гӧсть Сергей Нестеров. Бур лун, Сергей. Бур лун. Бур лун. Но вот, телевизор видзӧдысьяс кӧнкӧ видзӧдӧны миян пызан вылӧ медводз, и пызан вылысь аддзӧны татшӧм тӧвся мича кӧлуй, да, и быттьӧ абу и тӧв, гожӧм виччысям ставнын, но ми кутам сёрнитны та йылысь и сёрнитны, тайӧ тіян делӧ, тайӧ тіян бизнес, да, тайӧ, в общем, кыдз шуасны, да, весиг тэ унджык бизнесысь, да. И ми сёрнитны кутам та йылысь, но висьталышт тай, ті гӧтырыдкӧд вӧчанныд. Гӧтырыдкӧд, да. Да, ті кыанныд асьныд тайӧ став торсӧ, тайӧ ті вузаланныд. И во 20, наверно, тайӧ занимайтчанныд. 20, абу 20, миян таво лоас 15 во. Юбилей. Юбилей, не юбилей. Юбилей, 15 во. Да, 15 во. Но видзӧдлӧй, кыдз шуасны, неыджыд бизнесас, да, тэ кӧ олін во куим, ну, шуӧны, мый, а тэнад артмис. Ну да, артмис. А 15 во сійӧ сідзкӧ тіян артмис. О, ну, сьӧкыд ведь ставыс вӧлӧма. Ме гӧгӧрвоа, мый сьӧкыд. Но тэ ӧд энӧ вӧчӧй. Куимысь заводитім. Куимысь? Да, куимысь заводитім. А кыдз нӧ сійӧ? Ну, мыйла сійӧ мӧдысь сійӧ бергӧдчан, коймӧдысь, мыйла? А, ну, кыдз сійӧ шуны, первой заводитім вӧчны, кыны киӧн. Да. Да. Только. Да, да, да. А артмис, зэв бур артмис, но сьӧмыс уна эз вӧв, да, тэ киӧн уна он вӧч. Ті кӧсъян шуны, ті Нет, ме отсалі, да. А ті кутшӧм ногӧн отсалін? А, как кутшӧм, ну, вот, сійӧ, Гудӧкасян да сійӧ кыӧ. Сідзи. Нет, ме орнаментсӧ гижи, вот, дизайн, вот, кутшӧм позьӧ, дизайн. Да, да. А первой ми вообще заводитім вӧчны чача. Кутшӧмкӧ чача, акань, да, татшӧм, вот, да. Коді тай Ну, абу татшӧм тайӧ, не машинаӧн вӧчим, а вӧчим сійӧ, да. Вот, игрушка вӧлі кань, антикризисный кань. Сійӧ 2008 год вӧлі, да? Ага. Кризис вӧлі. Вот сійӧ Светалӧн, кӧні уджаліс, уджыс банкротство вӧчӧмаӧсь. Сійӧ как-то стресс лоӧма, сійӧ, ну, уджыс муніс, и кӧсйис мыйкӧ, ну, киӧн вӧчны, мед стрессӧ муніс. Ага. Вот, и вот сэтшӧм там уна рӧма каньсӧ. Ага. Вӧчис и шуис антикризисный кань. Ага. Вот, вот. И сійӧ, да, да, и, ну, ставыс йӧз вӧлі сэки стрессӧн. И вот кутшӧмкӧ, ну, муніс сійӧ игрушка. А шуӧны тай вот, кор мортыс пӧ чуньясӧн мыйкӧ вӧчӧ, сылӧн стресс, Ну, да, да, тайӧ кыдзи эм, да, антистрессовый, сійӧ жӧ гимнастика. Кыны сійӧ татшӧм жӧ, да, стрессӧн. Зэв лӧсьыда стрессӧ лэдзӧ. Вот. И вот вӧчим сійӧ игрушкаяс, да, сэки, ну, первой спросыс вӧлі, а сэсся кутіс кусны неуна. И вот ми аддзим, что ми тайӧ вылын ёна он зарабатывайтӧ, да, и тупким. И думайтім, мый бара вӧчны. Сэсся неуна думыштім и кутім кыны киӧн, да, паськӧм. Паськӧм. Да, паськӧм там шапка, да, кепысь, вот. Киын сійӧ лоис тоже, то есть достаток прибыль сэтшӧм, но абу уна. Ньӧбӧны, да, но этша. Ну, ньӧбӧны, да. Этша, ньӧбӧны ставсӧ, да уна он вӧч киӧн-тӧ. Ага. А вот ньӧбӧны сы вӧсна, мый вот, ну, гӧгӧрвоана, мый аканьтӧ сійӧ сӧмын гортад видзан, да. А тайӧ функциональнӧй, да? Функциональнӧй, да, да, тэнӧ шонтӧс. Да, шонтӧс, да, но как бы сьӧмыс эм да абу уна. Ага. Да вот, оз тырмы. Ага. Вот. То есть колӧ паськӧдчыны? Паськӧдчыны колӧ, а кыдз паськӧдчыны? Вот сэсся думыштім, сэсся босьтім машина вурӧ, машина киӧн вурӧ, да, киӧн, да. Вот. Сэні тайӧ бытовӧй машина татшӧм эм, ага, сійӧ компьютернӧй, да, сідзи отсалӧ и всё, но видлім сійӧ. Полуавтомат. Да, полуавтомат. Мы же что, да, да. На, да, ага, ӧти морт сила. Ага. Да, да, да. Вот сэтшӧм автомат. Вот. Видлім сійӧ, тоже как бы ӧдйӧджык лоӧ, но тоже абу ёна уна. Вот. Хоть да и позьӧ вӧчны бизнес вылӧ, но колӧ уна мортыс, а не это, сэки эз нин велӧдны машина, это уже. Мортӧгыс вӧлі некыдз, век морт колӧ быдлаӧ, да? Да. Советский Союзын, помнита, велӧдӧмаӧсь, татшӧм машина вӧлі, дом бытан вӧлі татшӧм машина, а кор заводитім сэки, ну, оз нин. Вот корсьны некод было. Вот. И ещӧ думайтім и видзӧдлім, мый эм рынокыс, и аддзим, что вот эм нин машинаяс абу ыджыд, вот, если этот, кыдз шуны, где-то в 2000-х годах сэки вӧлі машина, ыджыд машина промышленнӧй, 5 метра, так, кузя, 7 метра кузя, вот. А кор ми заводитім, лоас, ну, дженьыдджык, компактнӧй машина, но промышленнӧй. Вот, лоӧмаӧсь, ну, рынок вылын. Вот сейчас ньӧбим татшӧм машина, и вот сыысь лоас татшӧм вот бизнес. Эм машина, да, эм ручнӧй, да, татшӧм киӧ машина и киӧн сідз жӧ. Вот, сійӧ лоас как бы бизнес, вот улыс сулалӧ нёль кокӧн, а вот тайӧ, получается, куим кокӧн бизнесыс, да, ручнӧй, татшӧм и татшӧм, и сійӧ сувтіс бизнесыс. Вот. Но тайӧ мӧд этап вӧлі. Да, да, тайӧ. Ті бара навчинныд? Нет, тайӧ вот вӧлі этап, тайӧ куим этап и шуӧ. Ага. Киӧн машина, татшӧм и татшӧм машина, то есть быдмӧн сідз. Киӧн, полуавтомат, автомат. Да, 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 да. Вот сэтшӧм, вот. И ставсӧ кор чукӧртім, ставсӧ направление. Ага. Сэсся бизнесыс сувтіс. Ага. Ну вот, бизнес сувтіс, и ті кутанныд лэдзны быдсяма продукция. Ми просто ӧні миян неыджыд ролик эм. Ну. Ролик эм. Ми сійӧ видзӧдам и сёрнитам водзӧ. Ну. Ӧні петкӧдлам. Меня зовут Светлана Турова, я социальный предприниматель. Я занимаюсь вязанием с 6 лет, меня этому учила ещё моя бабушка. И когда я училась в школе, как раз вязание помогало зарабатывать мне на карманные деньги. Наш проект связан с сохранением традиций узорного вязания, как раз в частности коми узоры, коми орнаменты. Это наше основное направление и наша основная концепция. И мы как раз занимаемся вязанием и ручным, чтобы поддерживать традицию, и уже с современным оборудованием, чтобы сделать наши орнаменты ближе к людям и более доступными. И произведение искусства, и новлантор, да? Да. И нӧшта кӧсъя шуны, вот ме казялі, ну, ме ассьым мӧвпъяс йылысь видзӧдан, и мича нывъяс нӧшта на мичаджыкӧсь. А, да, да, мичмӧдӧ. Миян паськыд мичмӧдӧ. Ӧні неыджыд татшӧм вӧчам этійӧ, кыдз шуасны, отступление от темы, да, ме просто ещӧ ӧтитор казьтышті, ме коркӧ тӧдса вӧлі ӧти нывбаба быттьӧ, да, но сійӧс тӧдмасьлім, сёрнитім, вот, и сійӧ вӧлі передача вылӧ локтӧма, аслас национальнӧй кӧлуй вайӧма сьӧрсьыс, и передача водзвылын сійӧ вежсис, и кор сійӧ петіс гримёркаысь, и тайӧ вӧлі мӧд нин морт. Мӧд морт. Да, да. И сэки сійӧ абу нин татшӧм, кыдзи ставныс. Да. Сійӧ збыльысь торъялӧ вӧлі, сійӧ вӧлі мича. Менам пывсян дӧрӧм эм. Сійӧ сідзи вӧчӧма национальнӧй. Видно, ме паськала, мӧд морт лоӧ. Косоворотка сяма. Да, косоворотка, да, сідзи эм, да. Ага. Или, да, кутшӧм, льняной дӧрӧ вӧчӧмаӧсь. А, ну да, ну да. Вот. Баня бӧрын. Киношный герой. Да, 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 да. Ещё ырӧш ыджыд кружкаӧн юан. Ырӧш, да. Татшӧм кружка эм, да. Ставыс эм. Эм, ставыс эм. Ну вот, ми та роликас аддзылім буретш тіянлысь, вот, кодъяс оз тӧдны, тайӧ тіян гӧтыр. Да, да. И буретш аддзылім, вот сійӧ то ли полуавтомат, то ли автомат сійӧ станокыс. Автомат, автомат. Вот, да, сійӧ автомат, сійӧ вот медводдза автомат, который ньӧбим, а таво ньӧбим ещӧ, да, сійӧ производительность лоас куимысь унджык, чем тайӧ. Ого. Производительность, да. Кытчӧ воштыны сэсся ставсӧ кутан? Ну, эм потребностьыс, да. Да, вот, колӧ, вот миян этот автомат жугліс, вот. И жугаліс. Жугаліс, жугаліс, да, жугаліс автоматыс, и вот, и таво кутшӧм эм автоматыс, помалім восӧ зэв сьӧкыда, вот. Ага. Ёна уджавны ковмас, чеччан, водан, вот, ставыс удж на. А уджыс уна? Да, уджыс уна лоас, да. Колӧ неуна, Уджыс лоӧ уна мыйла? Мыйла ті кутінныд унджык вӧчны? Спросыс эм. И спросыс, Да, эм спросыс. Энлы, вот висьталӧй, вот рынок сертиыс кӧ, да? Век ӧд чайтан, мый мыйӧн унджык вӧчан, сӧмын сьӧкыд инавны. А тіян мӧдар артмӧ? Да, наверно, сідзи эм, но тайӧ, как же, маркетинговое продвижение. Татшӧм Светаыс до вӧчны тайӧ, да, уджаліс, так вот тут, ну, бизнесын, ыджыд гырысь бизнесын. Кыдзи маркетолог? Да, как, ну, да, абу как маркетолог, но как бы сійӧ... Но матын. Матын, да, сійӧ руководитіс продвижением товаров Республика Комиын. Сэні велӧдісны, кыдз вузавны колӧ. Вот сійӧ мый велӧдчис, сэні пуктіс тайӧ бизнесӧ. И как бы сідзи артмӧ, лоӧма зэв бур, то есть и направление татшӧм эм, то есть абу товарыс вузалӧны абу только тані. И ведь ме ведь ог ачым вузалӧй. Ми сетам вузавны миян товар, да, партнёрам. Вот, вот. И сійӧ партнёрыс корӧ ещӧ, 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 то есть партнёрыс, это, лоас, ну, талун уна. И вот ставлы корӧ, колӧ товарыс, да. Вот, и вот сэсся и ковмӧ быдмыны. Пока ещӧ эм кытчӧ быдмыны. Бизнес лоас сложнӧйджыкӧн. Ну, цепочкаыс. Да, водзын да. Кыдзи бабъяс тай вузасьӧны тайӧ турунъясӧн да. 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 Асьныс чукӧртісны, асьныс пукалӧны, да, асьныс ящик дорас. Да, да. Да, и асьныс жӧ вузалӧны, но да. Тайӧ абу. Тайӧ этапыс тайӧн коли. Да, коли. Ну, и тайӧ абу правильнӧй. Колӧ или вӧчны, или вузавны. То есть и вузавны, и вӧчны тайӧ сьӧкыд. Тайӧ колӧ гырысь бизнес вӧчны. Вот. А коли, как, кыдзи миян дзоля, дзик семейный бизнес. Вот, надо колӧ делегируйтны кутшӧмкӧ уджсӧ. Да, да, да. Да, вот, кужны делегируйтны. То есть тэ вӧчан, а мед кӧть вузалас, сійӧ, да, неуна зарабатывает, и тэ тоже сідз жӧ. Ага. Сійӧ зарабатывает, тэ зарабатывайтан, да? Вот. Да, ну тіян тайӧ семейный бизнес, но кодкӧ тіянлы отсасьӧ жӧ? Да, неуна мортыс отсалӧны, но тайӧ, кыдз поддерживайтам национальный вот этот вязание миян, это, кыӧм серпасъяс. Вот сійӧ, вот мый кыӧн кыйӧны, да, сійӧ мортыс эм, который гортын, там, нывбабаяс, вот, кодлӧн кадыс лишний эм, сійӧ кыйӧны там кепысь. Ну, в основном кепысь кыйӧны, да, носки. Ага. Вот. Ну вот видзӧдлӧй, ті век этникаӧн быттьӧ занимайтчан. Вот тіян дизайныс сэтшӧм, мый подулынас век этника, да? Ну, сійӧ ведь тоже колӧ изучайтны, кутшӧм вӧлі бӧрти, да? Комияслӧн. Комияслӧн, только, абу только комияслӧн. Миян эм, или войвывса ставыс, ставыс войвывса и лунвывса тшӧтш. Лунвывса тшӧтш, да. Ставсӧ. Ставсӧ, да, ну, кутшӧм регион ог мунӧй, ньӧбам кутшӧмкӧ небӧг, кӧні гижӧмаӧсь, кутшӧм орнамент вӧлі тайӧ регионын, эм кӧ кутшӧмкӧ описание, сійӧ ставсӧ ньӧбам и чукӧртам. Вот. Гортын уна небӧгыс, который сэтшӧм содержание. А вот видзӧдлы, эм кутшӧмкӧ торъялӧм, ми просто, шуам, финн-йӧгра костын по узорам, либӧ севернӧй, ну, и войвывса да лунвывса, гашкӧ, вот, или ставыс ӧти туйӧд муніс? Но мунісны ӧти туйӧд, но кутшӧмкӧ, да, значениеыс, названиеыс неуна. Символъясыслӧн. Да, символъясыслӧн, да. разнӧй. То есть миян, например, орнамент кӧ босьтам, да, шуӧны шонді, да? Ага. А если кӧ рочӧн босьтан кӧнкӧ там южный регион, сійӧ шуӧны репей. То есть репейник. Да. Да. Вот. Сійӧ кутшӧм орнамент шусьӧ репей, цепляющий счастье. Кыдз-то так. А миян это шонді, да? Но и тайӧ как бы, да, бур серпас, ага, сідз тоже бур серпас, вот. Шонді. Да, вот тайӧ шонді, да, бур. Абу, тайӧ перна шуӧ. Кыдзи? Перна. Перна, крест. Да, да, да. Ага, ну вот ог тӧд, менӧ снимайтасны оз, петкӧдласны оз. Тані ӧтикыс. Тані перна ставнас. Перна, да. Ага. А вот тайӧ, да. Тайӧ керка орнаментыс лоӧ. Кӧні то тайӧ? Да, да. А тайӧ керка. Ага. Но бур. Или чӧм. Символика йылысь сёрнитам на. Мыйла вот тані как раз медся интереснӧй торъяс матыстчӧм, но ӧні миян кад сетны не реклама, ага, дзоляникӧс, да. И да, ми муртса коставлам. Реклама. Ми тані олам. Веськыд эфирын программа петӧ, и талун миян студияын гость Сергей Нестеров, Аджеромысь. И висьталӧ аслас делӧ йылысь, семейнӧй делӧ йылысь. Ми заводитім нин сёрнитны та йылысь, сёрнитам вель дыр и воим сэтчӧдз, мый, а кысь эськӧ босьтчӧ идеяыс, мӧвпыс, кыдзи вӧчны, вот, главнӧйыс тані мый. Ага. Абу ачыс кепысьыс, а мый тані серпасалӧма, да? Да. Вот висьталӧ, но мича серъяс, да. Да. Но символика йылысь сёрнитам. Збыльысь вот тайӧ став этійӧ кресталӧмъяс, торъясыс, сійӧ фантазия, просто, кыдз шуас, набор, либӧ сэні кутшӧмкӧ символика. Да вот, ну, ме сійӧ символикаыс тӧда, меным кор ме дзоляник вӧлі, да, олі, да, мамыслӧн ыджыд батьӧн. Да, прабабушка, кыдз шуӧны, да, да, вот, кутшӧм деревняын? Аныбын. Аныбын. Да, ага, вот. И сійӧ меным мойсӧ висьталіс ставыс, да, сійӧ аслам олӧм сійӧ. Арина Родионовна. Да, кыдзи Арина Родионовна, да, сійӧ, это, революция дырйи кор, кыдз воліс там, война дырйи кыдз воліс, да, став, ага, шуис. И вот сійӧ жӧ велӧдіс, кутшӧм эм орнамент. Вот. Ну, кутшӧм сійӧ тӧдіс. Гижис, ага, меным висьталіс, а меным сійӧ кажитчис ёна, ме сійӧ ставсӧ запоминайті. Кыдз, ага, шуӧны, кыдз лоӧны, меным ёна кажитчис сэки. Вот. Кыдз кажитчис, кыдз кыв, можно гижны сійӧн. То есть, да, буквасӧ ёна, да, дыр ведь эг на куж сэки гижны, ага, букваӧн, а вот эти знаксӧ гижны, лоис, да, ага, кыв. Да, да, да. Сійӧ иероглиф быттьӧ, да? Да, да, быттьӧ иероглиф, да, лоис. Вот. И вот и сійӧ кажитчис, и вот ме сійӧ ставсӧ запоминайті. А кор вот кутім думайтны, мый вӧчны, вот ме сэки ветлі ставсӧ и покажи ставсӧ. Петкӧдлі, петкӧдлі, да. Да, петкӧдлі. А уна вообще татшӧм символъяс? Ну, комияслӧн и мукӧдыслӧн. Комияслӧн, да, и мукӧдлыслӧн, ну, зэв уна, зэв уна. Вот, чем, кыдзи войвывсӧ мунан, сэн сідзи унджык лоӧ. Збыль? Да. Вот, кыдз Сьянава миян есть небӧгыс, сэні зэв уна гижӧмаӧсь. Ямалӧн. Да, Ямалӧн, да. Вот, кык том эм. Ого. Вот, книгаяс. Ме чайта вӧлі, то сӧмын шонді эм. Да. Шонді, морт, шонді, морт, эм, чери, да, лэбач, ю. Да, кор, там, ю, там, ставыс, ну, вот. Уна тор. Пу, да, пуыс эм жӧ? Пуыс. Вот миян пуыс абу, а вот войвывын эм, причём ставыс пуыс эм, и кутшӧм, и козин, и коз пу, и пожӧм пу, и да, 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 ниа пу, да, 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 позьӧ, да, раз, так сказать, татшӧм, татшӧм, вот. Вот, и эм, и даже, и как же, ну, и унджык пемӧсыс эм, орнаментыс. Вот видзӧдлы, ме казяла, мый, тыдалӧ, вот тайӧ, ну, ог тӧд, примитивнӧй искусство ли абу примитивнӧй, сійӧ, да, сійӧ кокниджык, да, кокниджык, абу код гӧгрӧсӧ вӧчӧны, сійӧ, наверно, сложнӧй. Сьӧкыдджык, да. Да, а сійӧ технологическӧй процесс и сложнӧй лоас, да. Да, лун вылынджык мыйлакӧ аддзылан гӧгрӧсъяссӧ. Да, ну, кыдз сійӧ шуны, ставыс ведь развивайтчӧма, да? И чем дырджык развивайтчӧ, тем сьӧкыдджык лоӧ, ну, то есть орнамент, сійӧ гӧгрӧсъяс, ну, вот, если кӧ видзӧдлан татшӧм орнаментъясыс, там, кыдз сыкӧд район, кӧні, да, роч район, да, вӧчӧмаськӧ там 14 век, там 12, 13, а бӧрти сэсся нин цветочнӧй нин мунӧ. А, но, но. Ставыс заводитылісны тасянь. Но заводитісны всё равно, да, тая как бы основа. Основа. Геометрическая, да, основа, да, серпас основа. Сэтысь, ставыс петіс сэтысь. Да. Но ті висьталінныд, мый ті отсаланныд та бизнесын кыдзи дизайнер, конструктор, да, шуам. Ну, орнаментсӧ, да, орнаментсӧ гижӧм. Да, кыдз ті сійӧ, компьютерӧн рисуйтанныд ли кыдзи? Да, программаӧн, компьютерӧн, вот, обычнӧй Paint босьта, сэні гижа, ну, орнаментсӧ. А Света уже тані рӧмсӧ. Ага. Ну, вот видзӧдлы, интереснӧй тіян история. Ті уджалінныд милицияын. Да, кинолог вӧлі. Кинолог. Да. Вот коді оз тӧд, мый тайӧ кинолог, тайӧ абу кино петкӧдлысь. А, кино. Да. Да, тайӧ понъясӧс видзысь да дрессируйтысь. Да, да. Да, ну вот интересно, конечно, сійӧ понъяскӧд, наверно, ноксьыны вӧлі. Ну да, ну, ме шуа, меным 5 воӧн поныс курччис, да, 11 воӧн курччис, сэсся ме лои кинолог. Мукӧдыс на повзьӧны, сэсся поддарас оз матыстчыны. Да, да. А тіянӧс кыскыны кутіс. Кыскыны кутіс, да. Наверно, кӧсъянныд вӧлі сёрнитчыны сыкӧд. Может быть. Гӧгӧрвоны, мый сылы колӧ. Колӧ, да. Да. А эм узор понлӧн? Вот Удорса узорыс эм. Удоралӧн? Удоралӧн, да. Ага. Да, есть сэні, да. Котӧртӧм пон, кыдзи шуӧны. Но Удора тані, кыдз шуасны рочӧн кӧ, продвинутӧй. Налӧн даже керка, мукӧдлас эм татшӧм на водзмӧстчысь йӧз, керкаяс вылас на рӧдвуж пассӧ весиг тӧ вӧчӧны, кывлыны, да, вот сійӧ жӧ, вот, буретш геометрическӧй тайӧ узоръяссӧ. Но, ну, миян ведь тоже вӧчӧмаӧсь, но вот, ну, вот сёрнитны кутім тіян интереснӧй карьера йылысь, да, милициясянь дизайнерӧ. И вот такӧд йитӧдын ме нӧшта кӧсъя петкӧдлыны ролик, бара тіян гӧтыр сёрнитӧ. Видзӧдлам. На самом деле, у нас в жизни и так много стрессов. Вот хотя бы этим я себе его минимизирую. Но чтобы мне это не надоело, как работа, и получать удовольствие. Ну и когда ты спокоен, ты готов, ну, делать что-то, создавать новое. Все мы привыкли, надо уважать папу, маму, бабушку, дедушку. И уважение к традициям — это такое же уважение, как к своим предкам. Всегда людям что-то должно помогать верить в себя, в свои силы. Когда плохо, например, я беру вязание в руки, когда голова болит. То есть вот это мне помогает делать изделия более доступными для людей по цене, но руки всё равно чешутся, берутся за крючок, спицы, и всё равно хочется что-то делать ручками. Когда я стала больше заниматься вязанием и ушла с наёмной работы, стала больше уделять внимание вот своему творчеству, честно скажу, что мы стали с супругом меньше ругаться, меньше стали летать сковородки, потому что ты занимаешься чем-то полезным, и меньше происходит выброса негатива, ты меньше раздражаешься. Бывают идеи, приходят, ну, как не смешно звучит, во снах, либо мы придумываем какую-то идею. Вот вчера у меня муж ночью сел за компьютер и стал рисовать тоже эскиз для нового джемпера. Он рисовал лайку, чтобы его можно было сочетать со старинным удорским орнаментом, который обозначает собаку. Как раз, чтобы здесь было изображение лайки, а здесь орнамент «лайка бегает возле речки». Да. А вот буретш гӧтырныд казьтыштіс тайӧ лоӧмторсӧ, ну, кыдз ті, шуам, уджаланныд, да, и вот буретш пон, да, пон. Ті вӧчинныд кӧть ӧні? Да, босьті фотокарточка аслам понлысь. О. Да. Вӧчи портрет и орнаментсӧ гижи. Тайӧ джемпер лоис. Да. Артмис. Артмис, артмис, да. Артмис. Да, зэв интересно. А збыль сійӧ бурмӧд атмосферасӧ семья Ну, кор, гозъя костын. Да. Ну, кор гӧтырлысь эм мый вӧчны. Не. Да. Кор мортыслы эм мыйӧн занимайтчыны, сійӧ оз кут, да, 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 да. Мый вылӧ кӧ оз мын. Да. А кор карын олӧм, сійӧ удж вылын мунас, а сійӧ получается, кыдз, ну, гортын локтан, вӧчны нинӧм. Сэсся кутан выяснять. Ӧта-мӧд вылӧ катитісны, заводитӧны йӧзыс. Да, да, да. Мыйкӧ колӧ вӧчны жӧ. А сідз быд минута удж вылын. Некор пиньысьны. Да, но видзӧдлы, вот ті шуинныд, мый тіян паськалӧ. Но Сыктывкарыслӧн ёмкостьыс, да, абу ыджыд. Абу ыджыд. Гӧгӧрвоана, ставсӧ оз ньӧбны. Сідзкӧ, кыдзи ті сійӧ иналан? Ну, ми петім республикасянь. Кыдзи? Ну, выставка вылӧ кӧ ветлам, вот, корсям партнёръясӧс. Вот и сідзи гырысьлам. А интернет пыр ті вузасянныд? В интернет, да, интернет эм миян, и сайт эм, колян во ми петім Озон вылӧ, вот, и сэні ньӧбӧны, зэв лӧсьыд оценка сэні пуктӧны йӧзыс миян, ставлы кажитчас миян работаыс. Ну, ми кыдз тайӧ уджыс кыдз гажа сьӧлӧмлы, и поэтому сійӧ кӧлуй пуктам сійӧ гажсӧ. И сійӧ, кор йӧзыс ньӧбӧ, сійӧ сідзи, кыдзи босьтӧ миян вот это сьӧлӧм гажсӧ сідзи босьтӧны, и как бы кажитчӧ йӧзлы сійӧс. Вот. Ну да, сідзкӧ артмӧ, мый ньӧбӧны не сӧмын республикаын, но и Россия пасьтала. Да, Россия пасьтала ньӧбӧны, да. Мыйла найӧ ньӧбӧны татшӧмторсӧ? Ну, мича. Сійӧ мича и кажитчӧ ставлы. Вот. И сійӧ татшӧм ведь и как бы абу, мӧдлаын абу. Тэ отличает. Индивидуальный. Индивидуальный. Кутшӧмкӧ индивидуальный стильӧн, да. Сійӧ кажитчӧ. Ага. Ну, бур. А кӧні ті, вот артавны кӧ, вузаланныд тані офлайн либӧ онлайн ёнджыкасӧ? Либӧ интернетын? Ёнджыкас лоас, наверно, офлайн, но паськыда, абу тані. Вот. Но и, а мӧд интернетын лоас. А кутшӧм каръясысь ті воинныд? Ой, да, ставсӧ, наверно, олӧ. Мурманскын эм, Салехардын эм, Тюменьын эм, кыдз сэсся, Пермь, Нижний Новгород. Ага. Вот. Кутшӧм ещӧ? Ну, но ставсӧ ог нин. Мыйкӧ войвылыс, да, войвылыс, и войвылыс, и, да, и кыдз Дальний Восток. Ага. Сэні тоже эм. Вот. Да. Но видзӧдлы, но тіян артмӧ, тіянлы интереснӧ кӧть тайӧ? Ну, эськӧ вӧв интереснӧ, эг и вӧчӧй. Да, тайӧ как бы, ну, так дырӧн вӧчӧм, потому что тайӧ кажитчӧ, ачымлы кажитчӧ, сійӧс, да, вот ставсӧ. И кыдз тайӧ как бы видзӧм аслам культура. Вот сійӧ, наверно, бур, мый не сӧмын бизнес, да? Да, да, да. Тэнад эм ещӧ кутшӧмкӧ миссия, да? Миссия эм, да. Абу дзик бизнес, да. А тайӧ делӧыс абу дзик бизнес. Ну, эм кутшӧмкӧ, да, миссия, да, видзны культураыс коми, да, петкӧдны сійӧ мичаторсӧ, мед йӧзыс тӧдӧ сідз, да. Вот. Да. Ну, тайӧ вот буртор, кор, шуам, тэ кутшӧмкӧ делӧ вӧчан, и тэнӧ сійӧ делӧыс вердӧ. Вердӧ, да. Вердӧ ӧтикӧ. А мӧдкӧ вердӧ и нациясӧ, да? Именно сійӧн, мый ті босьтанныд сійӧ подувсӧ, бӧр бергӧданныд йӧзыслы, да, мый сійӧ вунлӧма, гашкӧ. Да, да, да. Да, и нӧшта на сійӧ озырмӧданныд выль идеяясӧн, водзӧ нуӧданныд. Вот ведь кор заводитім тайӧ бизнессӧ, вот, да, 15 во сайын, да, магазинӧ сувенирнӧй ветлім, да, корсим только ӧти пара кепысь. Аддзинныд сӧмын ӧти пара. Да, эз вӧв нин. Дзикӧдз нин вунӧма. Кыдз шуасны, дошли до нуля, да, почти. Да. Но и бур, вот сэтчӧдз лэччысим, да, вот, и выльысянь быттьӧ заводитім. Тайӧ бур. Но ме кӧсъя шуны, мый ті вӧчанныд лӧсьыд колана тор. Аттьӧалны кӧсъя тіянӧс, мый ті волінныд миян дорӧ. А ме кӧсъя казявны вот тайӧ шапкаяс. Збыль? Да, збыль. Тадз, тадз, тадз. Вот кутшӧм бура мукӧддырйиыс помасьӧ миян программа. Да, бара кык тор вӧчим. И программа лэдзим, и козин босьтім. Аттьӧ тіянлы, Сергей, мый волінныд миян дорӧ, да нӧшта на сэтшӧм лышкыд подарокъяс вӧчанныд. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі ас вылӧ уджалысь Сергей Нестеров. Став бурсӧ.